Khangdong ho dinga lesson hoitah khat ahi jeh a chu kan dop doh kit u ahi. Hung kipui doh jiji le phan na. Gollhang ahin, dongma nei. Acha lhan them lou te tate, adongma nu chun, ti dam a le kihetpi nu tiu te dongma jong hilou na. Achi chu tu jan a cha tha got le tha thei lou ta hi. Tu hapta ni sunga hi lhanmol langa puidoh ding. Atha got lou, lhanmol langa ka puidoh ding, ka chop ding, ka koi ding, ka kichenpi ding. Alama chu kau kisuh dei tan. Pathen in chi lhagao chu i-ina huhdoh ding ahin pe. Nang chu hoiya, ipi nati ta, hoilai namu nati? He? Hoilai namu? Sei ta. Ha? Lhanmol a. Lhanmol a na. Ina lo got ham ama hi? Ka kichenpi. Ka kichenpi de he. Iti na kichen hon de? Lhanmol a ka kou ding. Lhanmol a na kou ding. Achi kau ngai ho chu upai umlou, serious jeng u tiu. Leiset a thil ima jouse chan ding jong le khohsa lou, ama pa chu chan popo le. Hi jeng, ama nu chu amu lampi amu jong le hin, ita amu bui jeng u na, alung uva thil dang um ji talou dan. Ta chu pura ipi ti sei dam, achi lhagao dihlou ahi jeh a chu. Hia chu i chih thei u ngai na khangdong ho jong. Jesu thisan. Ama hin ipi nati, nan hou ji lou nati? Hoilai namu ji? Lampia. Lampia namu phat le? Nan hou ji lou. Nan hou ji lou chu chu na lunghang na. Na deichat hi chu na. Aman na dei am? Hang. Aman jong na dei na. Lungset um dan dan chu. Pasal ho hi upai umlou chu. Lhanmol langa kou jong le, tai lhanmol langa dinga kitim hon hi chu. Hoilai mun jong le khohsah ji lou ta chu pasal ho hi. Hoilai kikou jong le hole ti hi ve. Tahsan di khat cha cham he langa to hong. Amai na kou got ni chu na. Ina lo di na kou le? Ka kichenpi. Na kichenpi ding. Kau soh pai pai di tina ta chu na. Lhanmol a chu jan khat um hon le ama jong hi di ta. Hichu chu damun jon di hi ta chu. Pathen in ama hi a-it hi chu na he nam? Nang tabang kau chu sun nom lou jeh a chu. Pathen ahuhdoh hi chu. Pathen um chu anu ham apa ham atao a nam di chu. Na chu kipel thei pa chu loupi vale. Anu apa taona mang um di tina hi chu. Khuti lou le jan lhah chu kisuh di ta. Jan lhah chu lhanmol langa na kou na lungmo a. Kho helou a um na. Kho helou a um pet na chu lhanmol langa jut di chu na. Na thilbol ham chu chu nangin? Nangho na kingaisah teng ule khu mi ho na suhngol jeng jiu ham? Hang. Lungthim ka suboi. Alungthim na suboi jiu. Imacha cha na gelsah ji talou na. Nang bou na kigelsah jiu. Thil dang agel ji talou chu. Pastor, evangelist nang koi hijongle ama chu kau khat chu angai kha teng le hiche bou a chu ngol dan e. Tuang chu family khat ahung uvin lungset um dan chu. Achate toh nupi nu chu hungin noi langa kasol suh in. Ajipa hin ikop uvin ati jongle nom lou. Ikikhen ta ati jong nom lou, khat nu toh chun akop. Ala kop nu le anu chu hung kit. Hung kisuturi chan u chu. Hung kitaosah u. Pasal ho hi achung uva kalunghang chu. Akichipnau hi sang chu. Adongma nu le anu hung ana potchat le ajinu le achate hung. Ipi a kibol ham kati chu. Kiu kenga sutna getna ho jep di kalungam. Nang jong hi, tahi koudoh di nasuboi jou mama hi hang, nasuboi jou ti di chu na. Ipi ji ham chu apen thah lou mama hi. Chi chu hita henge ti da, apen thah lou jeh a chu thil hetkhen thei nam talou. Adongma nu chu kau ham kau lou ham jong hekhen thei talou boi ahi ta. Tahi najo dam nasuboi nalai dam sei ta, chi naneh di chu. Pastor pa lai khat mi hung beng o, kabeh got le kabeh ngam jep ha. Jesu. Kabeh ngam louna chu he jeng tang o tia sa. Tun khat ve beng o. Phata chu. Kitung hian hung na le. Jesu mina katham nei tau chu nahe nam, nathi di chu. Katha diu tam sei ta. Katha diu ham sei ta. Ipi nadalha di? Ha? Nasuboi kit ham kanao? Ha? Kasuboi ta di. Nasuboi talou di na. Pathen cha chu keiman jong ka inu Pathen jong i. Lhagao bou nei le nam nan kim ta. Nan kingaisah talou di nahe nam? Hin suboi tan namin jong kahe ja kasei doh dam. Na jacha am? Na min vang impi ving katin. Suboi ta hi to. Ka suboi ta ni. Na suboi ta lou ding. Nan suboi kit di ka lou ding. Ka pot di ta hi. Ha? Na pot di ta na. Nan suboi kit dem? Ka suboi ta lou di. Na suboi kit di ka lou ding sei ta. Tha diu. Ka tha diu na. Jesu mina ka touch ta. Na suboi lou ding. Hung lhun a pat na chu, Jesu mina. Na suboi pi chu na la jong khu. Ta chu pastor pa na be ta chu nan to kha kile ka tha diu ne. Ne nam? Pasal ho chai ti chu nei ve kihe. Chi ta nan hata kang chalin. A kama pot ong. Kithol hata. Kino ta, kino ta, kino ta. Ka lunghang hi chu. Ni lhap lha a kium le le jong hi. Ni a chen pu pu le dei. Thisan a chop chu tahsa thisan jong a chop pi. Man thei hilou ta. Thil dang a gel talou, asun a jan a ama bou chu boipi ta. Jan lhang chu kho helou a um. Kati. Nem ta. Na le. Jesu min a dalha ta, ka min ngai tan pot ta. Pot ta, na min ka seidoh ding chu. Kang ta, kang ta, kang ta. A ka min pot ta, pot ta. Jesu min, Jesu min in the name. Okay. Chao val ta chu ong, soh jou talou, thisan a chop kang val ta. A min chu ipi ham a? Lamsonlhing. Tung ka hung ho min chu khat cha cha ka he he. Ipi pi barung barang ngan chang. Lamsonlin. O Heulin. Kipa, kipa jiu chu. O Lin. Lin. Lamsonlin. Enti, na lupna chu enti. Na min hak o, na min hak o, Jesu min in hak o. Hata, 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 hung en o. Lei mo e? Ale lam kho en o. Mi ho kho va enti. Ji lam kho va en phei kiti. En phei ta. Na lupna chu dik tapou chu thou tang boi. Thou o, thou o. Hei, hei, na kolna dik tapou e. Okay, Jesu min in. Hallelujah. Hallelujah. In the name of Jesus. Bang jeh a tak lai tak chu na lup mo? La he? Tui va don ti, tui va don ti, na mo taloi. Mi ham kiti Vaiphei na hi kit. Pao neo hung lo ha. Okay, no ta hai ta bai. Ta na mun le he? Oh, ta hi la na imu kha chu lam chiu chu le. Kipa me Pathen loupina chang hen lhagao khat i huhdoh tauve.